Адӕмы сфӕлдыстады хӕдзары байгом равдыст. Аивадуарзджыты размӕ рахастой 100 куыстӕй фылдӕр алыгъуызон жанрты. Се ппӕты дӕр фенӕн ис нӕ Фыдыбӕстӕйы рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ истори. Куыстытӕн аргъ скодта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Хангайы зӕлтӕм хъусгӕйӕ аивадуарзджытӕ нывтӕм лӕмбынӕг кӕсынц. Хъӕды ӕмӕ хӕххон пейзажтӕ зындгонд сунитаг мӕзджыт ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фӕлгонцтӕ. Райгуырӕн Ирыстоны рӕсугъд бынӕтты хуызтӕй равдыст хъӕздыг рауад. Цӕмӕй райдайы Фыдыбӕстӕ, ахӕм сӕргонд дӕр ын хуымӕтӕджы нӕ радтой. Выставка действительно актуальна, она интересна. Она вызвала большой интерес и у художников-любителей, и они представили свои в основном картины, посвященные природе родного края. Тем самым они хотели выразить свое отношение, свою любовь, свое восхищение красотой родной природы, ее необозримых просторов, ее красивых гор, водопадов, ущельев. Натюрморты тоже очень разнообразны. Здесь мы увидим разную технику исполнения, здесь мы увидим живописные, очень красочные, очень тонко выписанные пейзажи. Ам ис дӕсны арӕзт националон куклатӕ, нымӕтӕй, фӕрдгуытӕй арӕзт ӕмӕ сызгъӕрин ӕндахӕй хуыд дзауматӕ. Бацархайдтой дзы Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты студенттӕ дӕр. Хъаматӕ, сылгоймаджы рӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр сфӕлдыстад. Хъараты Наталья адӕмы размӕ йӕ нывтӕ рахаста. Сӕ иу уалдзӕг, куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сӕйраг куыстӕй уӕлдай нывкӕнынады хи фӕлварын ӕнцон нӕу, фӕлӕ ацы ныв сцӕттӕ цалдӕр бонмӕ. Куыстытӕн аргъ скодтой Ирыстоны раззагдӕр нывгӕнджытӕ. Кӕйдӕрты дзы равзарон ма, уыдонӕй ӕппӕлон. Иууылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Тынг рӕсугъд куысттӕ сты. Стӕй ис прикладной мӕнӕ куклатӕ, ювелиртӕ. Тынг рӕсугъд куысттӕ сты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ ӕз уарзын ахӕм нывгӕнджыты, кӕцы бирӕ кусы йӕхиуыл. Кӕд академитӕ нӕ фесты, уӕддӕр тынг кусын дзӕбӕх ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы фылдӕр кусой, рӕсугъддӕр аразой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирд ӕмӕ ӕнахуыр алы ныв, алы дзаума дӕр у райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинадӕй хъӕздыг. Экспозици нысангонд у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ. Равдыст ахӕсдзӕн 2 мӕйы. Ӕдӕппӕтӕй дзы бацархайдтой Дзӕуджыхъӕу, уыимӕ республикӕйы алы районтӕй 15 нывгӕнӕджы. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.